libonga amandla ngekho. Silibonge sithi siyabonga ukuthi unathi. uJesu nathi mama. Asibongelele bafundisi. Inkinga sibonga tingeke kwenza lelifu lasezulwini. Yingakho lelifu letikhathi tethu alisasebenzi because kubongwa the roundabout, the international. Lekuwafandela hayi bonga makhelwane thani yekela bongelela. Yekela bongelela ngeke kwethana ngaJesu. Kodwa sake ngibonga inkosi emakhosi. Ngiyalathi ngiyakhala bonga tingeke ngamandla kaJesu. Ukanathanda makhelwane kubonga lo mnikati. Unemandla unebukhosi kuwe wedwa. Phimbo lakho seduka manje lamanene. Andibanika nemibane lemangalisako eniyava inahasuka la. Ukanathanda makhelwane mtshele. Ngesikhathi umbongelela kunesikhathi amandla akhe atawubonakaliswa. Leli lifu lasezulwini lisebenza ngesikhathi when we give praises to the one who deserves the glory. Very what belongs to your life. In case your ministry is struggling in prayer,
solo child. In case you are sick in your body, another state a solo child. Now can me metere kukona lifu. Let's